Club Junta, building better Africa. Amalawi anzanga nonse, amuna ndi akadzi, mmawa uno mumve kupasidwa moni kwina kulikonse kumene inu muli. Ine Twerenyenye, Mr Game Changer, Chikuni Chausi, ndiyambe ndi mawu oti wosaopa, wosatekeseka, wosabwerera mbuyo, wosaombera m'manja zitsiru, wosakhala chete. Amalawi, dziko lino ndi lathu, ndipo ngati kuli kufa, tifera dziko lathu, koma sitivomera kunena kuti tipitirire kuombera m'manja zitsiru izi za MCP. Sitivomereza kuti tipitirire kuvinira anthu oyipa awa. Sitivomereza kunena kuti tiziyang'anira za uchitsirube zikuchitika. Tatopa ndi kumangidwa, tatopa ndi kudzunzidwa, tatopa ndi kupangidwa nkhanza, tatopa ndi kugona ndi njala ndi kufa ndi njala. Tatopa Amalawi kufa ngati nkhuku chifukwa chopanda mankhwala. Amalawi, tatopa ndi kukwera kwa zinthu monyansa mdziko lino la Malawi. Amalawi, tatopa ndi usogoleri wa Lazarus Chakwera pamodzi ndi timu yake ya MCP. Malawi, tatopa ndi usogoleri wakupha uwu. Amalawi, tikumva kupweteka ndi usogoleri wonyansa, usogoleri wa nkhanza, usogoleri umene ukugwiritsa ntchito ndalama kudzunza ndi kuphera nzika za dziko lino zimene zikuyima pa chilungamo, zimene zinkaganizira kuti Malawi pofika 2030, 20 35 atha kudzakhala pena. Ndimafuna ndiyankhule kuti enough is enough. Amalawi, tichose mantha. Amalawi, tichose kuopsezedwa. Amalawi, makutu athu tisekere. Ni nthawi yoti tigwire ntchito kuwombola dziko lino la Malawi. Enough is enough. Amalawi, tikuyenda okufa kale, Achakwera adziwe. Amalawi, tikuyenda omangidwa kale, Achakwera adziwe. Amalawi, tikudziwa kuti tili mu dictatorship government, Achakwera adziwe. Amalawi adziwe kunena kuti ife ngati nzika za dziko takwiya nawo. Amalawi, tikuyenereka tonse, zigawo zonse four za dziko lino la Malawi, tigwirane manja, tiwombole dziko lino la Malawi. Ndiyitane zipani za opposition. Chipani chachikulu muno Malawi cha opposition cha Democratic Progressive Party, ndiyitane chipani cha AFORD, ndiyitane chipani cha UTM, ndiyitane chipani cha UDF, kuti ni nthawi tsopano yoti tigwirane manja. A UDF, chenjerani kwambiri chifukwa Satana afuna akupeteni. A UDF, samalani kwambiri chifukwa ngati simusamala, mutengedwa chifukwa cha ndalama. Amacheucheu awa amene asowa bwenzi lero, ngati kuli anthu amene akuadalira kuti anamidze, apusise, agule, ayende nawo limodzi, nde inu a UDF. Koma ndimafuna ine ngati nzika ya dziko lino, ngati munthu amene ndimamenyera ufulu, kuyankhulira Amalawi mdziko lino, ndipemphe inu nonse zipani zikuluzikulu za opposition dziko lino, ndife pamodzi ngati ma CSOs, tigwirane manja, tiwombole dziko lino la Malawi. Ndikanakonda kuti zipani zonse zili ku opposition zikhale ndi msonkhano waukulu kwambiri wa atolankhani, ndipo ife ngati ma CSOs, we are more than ready to join you. Tiliudza dziko chilungamo, tiwamasule mbava, mfiti zoyipadzi, ani tigwire ntchito yoteteza chuma cha dziko lino, yoteteza Malawi amene alibe ngakhale omuyimirira ku makhoti. Dziko la Malawi likufunika kuchosa mantha tsopano. Ndimafuna mtero ndibweretse kuti osaopa, wosachita mantha, wosatekeseka, tiye tigwire ntchito ngati nzika za dziko lino la Malawi. Amalawi, ndimafuna ndikhale munthu mmodzi amene ndimafuna ndithokoze Amene nditha kuwauza Achakwera, amene nditha kuchiuza chipani cha MCP kuti maplani anu ofuna kupanga kidnap a m'bale wanga, my brother Sylvester Namiwa, mkulu wa CDEDI, amene wakonza mademonstration osonyeza kukwiya kuti chifukwa chani inu a MCP, chifukwa chani inu Achakwera mukukana kuti pakhale commission of inquiry yoyitanitsa kapena yopanga kafukufuku za imfa imene abale athu anafa yomvetsa chisoni kuChikangawa pa ngozi ya ndege. Pachani mukukana kuti no, pasakhale commission of inquiry? Mukubisa chani? Mukuopa chani? Ndipo ngati inuyo muli president wa dziko lino la Malawi, inu ngati mbusa, inu ngati mtsogoleri, inu ngati servant, chikuvuta nchani kunena kuti pakana pano simukuvomerabe maganizo aife anthu okavota, maganizo aife ngati nzika za dziko lino? Therefore ndimafuna ndipange endorse mademonstration amene akonzedwa ndi bungwe la CDEDI, kuti ngati kuli kupanga indo kuli kupanga a kidnap a mtsogoleri wake wa CDEDI, Sylvester Namiwa, mutipanga Malawi tonse kidnap, because a UTM akulira kulirira president wawo. Malawi onse ngati dziko tikulira kulirira vice president wathu wa dziko. Amalawi tikulira kuThyolo kulirira mtsikana wathu amene anali ndi tsogolo labwino, Pilot Flora. Amalawi tikulira kulirira mayi Shanil Dzimbiri. Amalawi tikulira kulirira abale athu amene anafa kuchokera ku Mangochi, ku Machinga, ku Zomba. Amalawi tikumva kupweteka kwambiri. Lero lino wina akuponderedza mapempho kapena kulira kwa ife Amalawi kuti tidziwe choonadi. Therefore ndimafuna ndiyankhule kuti no, apolisi, konzekanipo. Timukatumidwa mumachita, konzekani mutiombere. Inu kaya muli kuyamiritia, konzekani mutiombere. Koma this time around, Malawi, muziwe kuti no, kokaomberako nayenso akapanga zinthu, kokatiphako nayenso akapanga zinthu. Malawi akangomva kuti Namiwa wapangidwa kidnap, Malawi akangomva kuti no, Bon Kalindo wapangidwa kidnap, Malawi akangomva kuti Game Changer Mutoro wapangidwa kidnap, Malawi sagona, Malawi sakhala chete, Malawi saozera pakana wina atachoka ku State House, komanso osati mwa ulemuwe. Ine ndi Mr Game Changer, chikoni chawose. Amalawi, ndimafuna mtero kunena kuti kuli maplan amene MCP ndi amilitiya komanso Achakwera akulimbana ndi Peter Mukhito, secretary general wa Democratic Progressive Party, DPP. Ndimafuna ndikuuze na MCP kuti musiyeni Peter Mukhito agwire ntchito yake. Amalawi, mudziwe kuti akulemba zinthu zambiri a MCP pa masamba awo anchezo pa Facebook komanso mmameeting yawo, kukambirana za anthu ena akuluakulu a DPP. Ndipo oyambirira amene sagona naye tulo ndi Peter Mukhito. Wachiwiri amene sagona naye tulo ndi a George Chaponda, leader of opposition. Wachitatu amene sagona naye tulo ndi Norman Chisale. Ndimafuna ndiyankhule pano, ndiyankhule ndi akuluakulu ena 7 amene ali pa ndandanda kuti awapange chipongwe, awapange chiwembu, komanso mwina zikakanika awamange, awasegulire milandu, akawasiye kundende, ati njira ngati njira imodzi yofuna kuthana ndi Democratic Progressive Party, yofuna kuthana ndi Professor Arthur Peter Mutharika, president opuma wa dziko lino, president wa chipani cha Mighty Democratic Progressive Party, president wa dziko la Malawi kuyambira pa 20 September 2025, mwezi 11 ikubwerayi. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti ngakhale mutamanga anthu onse mdziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika kusogolera zipani zonse za opposition, Amalawi atha kukamvotera ngakhale ali kunyumba kwace, akamvotera ngakhale mtamanga, akamvotera ndipo adzapita kolumbira akuchokera ku polisi komweko. Ndimafuna ndikuuze, ngakhale mtamanga nthumwi zake, ngakhale APM atati asayende, ngakhale msonkhano atati aziupangira pa intaneti kapena kumangotumiza voice, Amalawi tikumva kupweteka ndi boma la MCP. Amalawi talangika ndi boma la MCP. Amalawi tikumva kununkha ndi boma la MCP. Let me warn you, Malawi ndokwiya kwambiri, Malawi yakumva kupweteka kwambiri. Therefore be careful. Ndibwereze, be careful. Ndimafuna ndikuuze na Malawi kunena kuti ndi nthawi yonena kuti ngati ma CSOs, ma political activist, this is now time kuti tigwirane manja tonse limodzi, komanso satipatoka, tiyende limodzi ndi zipani za opposition. Either you like it or not, sitimanga tokote patoka. Tikuyenereka sopano, nthawi yakwana, tiyendera limodzi. That's why, game changer, ndikunena kunena kuti zipani za opposition zikonze msonkhano wa atolankhani, ndipo zipani zonse zimene ndatchula, UDF, AFORD, UTM, chipani chachikulu cha opposition mdziko muno cha DPP, kuli chipani, zipani zonse zimene zikuti dziko lino la nyansa zikuyeneka zizakhalepo. Pamwamba pa chimenechi, ife tonse ma political activist, kapena kuti ma CSOs ndi mabungwe akuluakulu omenyera ufulu mdziko lino, akuyeneka kukakhalapo pamwamba umenewo. Remember, sitikupanga zibwana, sitikugawa kamba, sitikuombera m'manja zitsiru. Tilibe nthawi yosekerera za uchitsiru. Malawi mafuta akwera, Malawi apitirirabe kufa, zawo zikuyenda, akuba akugulabe magalimoto, abazi ndalama zambiri. Pano akulephera kuyankha kuti where is 1.5 trillion imene ikanatha kumanga zipatala zochuluka boma lina lililonse m'Malawi muno? Ili kuti ndalama imene ayika m'matumba? Ndalama ya fertilizer ili kuti? Ndalama ayika m'matumba, agulira zimagalimoto zodula nawo, apanga makampani kulembesa mayina a abale awo, a azinzawo. Where is our money? Kaya munimvesesa kaya. So sitingasiyane, tikuyeneka ife ndi inu anzathu andale, amabungwe osiyanasiyana, amipingo yosiyanasiyana, anzathu azipembedzo, tigwirane manja, tiwombole dziko lino la Malawi. Remember, ine nditwere nyenye mutoro chikondi cha usi, and I'm more than ready to die chifukwa cha dziko langa limene lafika ponyansa kwambiri. A luta continua. Malawi osaopa, Malawi osatekeseka. And ndimafuna ndiyankhule pano kuchokera pa chisonkhano chimene ndikunenachi. Akandimvesesa DPP, akamvesesa a UTM, akamvesesa a UDF, akamvesesa a AFORD, zikamvesesa zipani zina zimene zili mdziko lino, ndimafuna ndikuwuzani kuti ife tonse Malawi, tiyeni, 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 ife sitikuvomera za uchitsiru, sitikupitirira kumaomberabe m'manja, sitikupitirirabe kumangoyankhula nthawi ikutha. Pakufunika china chake chichitike. Wonabo Sylvester Namiwa, wosadandaula iyayi. Ife akamuna akatundu tili nanu limodzi, timenya nkhondo, tiombola dziko la Malawi, and no one can kidnap you, and nobody from any angle of this republic amene atha kungovumbuluka kuti akupange m'bale wanga kidnap. Sizitheka zimenezo iya. Alipanga kidnap dziko lonse monga amene akhala kulipangira kidnap sa dziko la Malawi. Tonse taonongedwa, tonse tikuyenda ukufa kale. Ine ndi Mr Game Changer Motoro chikondi cha usi. Mafuna ndikupemphera, Malawi nonse amene mumakonda, mumamukonda SKC, kuti this is time now kuti Malawi adziwe chilungamo. Amene mumawakonda abale athu 8 amene anafera mchikangawa pa ngozi yomvetsa chisoni, pa ngozi yopasa mafunso ya ndege, tonse pamodzi tionese mkwiyo wathu wofuna kuti Chakwera asankhe commission of inquiry, kuti Malawi by the end of one month tidziwe chimene chinaononga, chinachosa mioyo wa abale athu, kuti chinali chani. Ndegeyo inavuta, nanga inavuta bwanji? Ndege inalibe mafuta chifukwa chani? Mafunso onse, kaya majombo kuvulidwa ndi ndege, kaya ndi mataye kuvulidwa ndi ndege, kaya ndi zija zotenda zakandizidwa kuti asakwere nawo ndege, kaya ndi zija zotenda mati ndege yafika ku Mzuzu, ripoti kuti sinafikeko. Tifuna zonse zija tidziwe. Tower itazima bwanji siku limene masiku onse, zaka zonse chikhazikireni pamalo paja simazima, apa inazima bwanji? Tifuna ife tidziwe, Mr Game Changer, why anachedwesa kafukufuku atadziwa kuti president wa a vice president wa sowa amene sonali president wa chipani chake chomwe? Anachedwesa bwanji? Chimachitika ndi chani? Basa Malawi, muziwe kuti kunalibe kwa akuluakulu amene notimawadziwa kuti ndi akuluakulu mboma amene anaoneka kuti ali ndi phuma paka na kuthamangira kumalo kuja. Paka na lero amene akudya wasana kaponde kweya. Tiwafuna Malawi tigwirane banja, wosaopsezana, wosatekesana, tipambisana ndipo tidziwisana bwinobwino, tisambisana posasambisana, tigudubuzana matope. Ine ni Mr Game Changer, chikondi chausi makoma nonse, ndipo ndimafuna ndiyankhule kunena kuti ndi nthawi tsopano kuti ife tonse nzika za dziko lino tiziwe choonadi. Ati choonadicho kuti chituluke, zikutengera tichose mantha, tilowe pa nsewu, timenye nkhondo wosaopa, wosatekeseka. Malawi ndi wathu, Malawi siwachakwera. Malawi ndi wathu, Malawi siwa MCP. Malawi ndi wa wina aliyense. Ine ndi Mr Game Changer, chikondi cha usi, mwakoma nonse. Hayi, boma ndi lomweli. Yes, boma ndi lomweli, chifukwa boma lomweli analamulapo ndi Kamudzu. Boma lomweli ti anthu anamuyikapo Bakili Muluzi kulamula. Boma lomweli anthu anamuyikapo Bingu kulamula. Boma lomweli analipo Joyce Banda analamula. Boma lomweli analipo Professor Peter Mutharika analamula. Boma lomweli munalilanda ndi magazi nkulamula ndi kuliononga. Boma lake ndi lomweli limene tikuchosa ndi abwerepo ena alamulire. Yes, boma ndi lomweli. Tisintha olamula, tisintha chipani, tisintha mbavanu muzipita. Ife asamati boma limodzi lomweli lili boma la lomanga, boma la nkhanza, boma lakupha, boma loononga, boma limene likuzemba nkumatuma zigawenga nkumapha Amalawi m'mamidzi amene kususana nanu. Boma likhale limeneli. Ambuye akudalitseni Amalawi, zikomo. Dziko langa lokongola iwe, Malawi zuka iwe. Adziko langa lokongola iwe, Malawi zuka iwe. Tanamizidoko mapakwanyiwa, Malawi zuka iwe. Anthu wala kula ndibowodza wa Malawi dzuka iwe. Cholinga chawo ndikungotisewehera dadadada wa Malawi dzuka iwe. Awatawona zinthu zikungokwehera deirwe izi, Malawi dzuka iwe. Malawi dzuka iwe. Naye kwajaha kungo kwadeirwe uyu, Malawi dzuka iwe. Ai. Malawi dzuka. Aha. Malawi dzuka iwe. Nditi. Malawi dzuka. Aha. Wanyama Club tadzuka Junta, iwe. building Wanyama better Africa. tadzuka. Wanyama tadzuka iwe. Ovota dzuka.